nos ta den full preparashon. Bo por mira kaba e kayanan ta bezig ta wòrdu dòrná. Awe ta djabièrnè 17 di aprel, pues nos tin e dentrin, e promé dentrin. Hopi hende ta puntra nos kon bin nos no tin dentrin tur djabièrnè, pero mirando ku e fechanan a kai e aña aki, nos por a solamente hasi dos dentrin e aña aki, ku ta 17 di aprel anto ku 24 di aprel. E ambiente lo ta bai ta tur afó na dentrin na Area di veld pa riba, anto dia 24 e lo ta bai ta na Plenchi Dori. Bo sa e ambiente tur afo simpel di den trin, ku e bandanan lokal, krioyo, hendenan ta bende kuminda, koe bebe etsetera, nan artefaktonan di antes. Dios sigur sigur lo ta bai ta un ambiente na e den trinnan. Tambe dia 18 di aprel lo tin e tremendo Ban Topa Famia. Esaki ta un evento ku lo ta bai ta den Kaya CD Crestian, AB Santiago anto ku Kaya Commerce. Den e rònchi ei nos tin diferente stand di famianan ku ta mustra loke nan famia ta konosí p'e. Nan tin kuminda, kos di pasa boka, kos dushi, kos di bebe, kosnan tambe ku ta Produktonan di antes, nan lo nan tin tur esakinan, nan ta bai ta bende esakinan den e diferente standnan i tambe nos tin bandanan forma pa famianan ku lo toka den seku durante henter e anochi. Dus nan ta dal un rònchi chikitu tokando den seku pasa pa henter e área mustra e ambiente nan deanan musikal. Pues sigur un ambiente otro, algu otro pa esaki, algu nobo pa e aña aki, pero sigur sigur lo ta bai tin ambiente di nos famianan den Rincon. E aktividat di Den Trin, kuantu ora esaki ta tuma lugá? Bon, Den Trin ta kuminsá for di shete or di anochi. Nos tin diferente banda, e esun di dia 17 ta Foyan Boys, JC and Friends ku FMK lo ta na enkargo di ambiente. E standnan ta bai ta bon surtí, bar bon surtí, dus sigur sigur un ambiente tur afó na vèlt pariba. E marchanan ku lo bai tin, kuantu grupo tin ku a inskribí pa partisipá den esakinan? Bon, nos tin diferente grupo. Nos tin ongeveer seis grupo definitif pa parada folklor. Anto nos tin kuater grupo pa parada di mucha, esun e antesala di mucha dia 28 di aprel. Anto outomátikamente nos tin e áreanan pariba pabou, sùit ku nort pa parada di antaño. Ku sigur sigur ainda nos a nos a komprende nan ku souiso tin espasio pasobra tur hende ku ke por join e parada di antaño ainda. Pero si bo tin gana di sa, manda nos un mensahe riba Facebook, riba nos pagina Dia di Rincon pagina ofisial, si bo ta interesá di partisipá den parada di antaño. Sigur sigur nos ta e brasa abrí pa tur ku ke partisipá, nan trahe originalnan, nan por bin partisipá den parada di antaño ainda. Si tin hende ku tin un stand pa bende kuminda òf kos di boka dushi, esei tambe ta posibel ainda? Bon, esaki, e inskripshon pa stand ta te dia 19 di aprel. Despues di esaki nos no por tuma mas stand mirando ku e parti logístika di koriente esou tin ku sosodé. Pues, si bo ta interesá pa pone stand, bo por subi riba nos website www.diadirincon.org Einan bo ta bai na sitio, skohe sitio, einan bo por inskribí pa pone stand pa Dia di Rincon ainda. Tur informashon nesesario ta riba, bo por haña tur kos, si bo tin pregunta ainda bo por tuma kontak nos via Facebook. Pero esaki tin ku sosodé promé ku 19 di aprel pasobra despues di esaki sí, jammer genoeg nos no por aseptá mas inskripshon pa stand. Durante rueda di prensa boso a papia tambe tokante di si un grupo lo ke para kant di kaminda, boso ta bai hasi algu manera prekario asina. Kon esei ta tuma luga? Kon a bai ku esei, ku e preparashon? Tin petishon pa esei? Bon, esei no, esei ta un tiki otro. Loke nos tin e aña aki, si bo pasa den Rincon for di awor aki bo ta mira e kaba, nos tin diferente ramada. Kaminda nos tin un tribuna, bo ta ku un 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 spandoek di ramada. Anto einanan Tur hende ku ta deseá sinta un kaminda, bo sa, pa nan por presensiá e parada, nan por sinta den e áreanan aki kompletamente grátis. Dus bo por bin sinta einanan, atrobe ta esun ku yega promé ta bebe awa limpi sí. Ke men si si bo ke sinta un kaminda spesífiko e ta bira bo mester ta i trempan pa bo por sinta einan. Pero si bo por pasa den Rincon kaba bo ta mira den e área sí ta den área di AB Santiago ku CD Crestian. Einanan nos tin e ramadanan aki kaminda tur famia, tur persona ku ta bishitando Rincon por sinta anto sosegá i presensiá tur e diferente aktividatnan.